Učimo se hrvaščina. Tema lekcije: kuhinjsko shranjevanje. Spremnik za hranu. Posoda za hrano. Kutija za ručak. Škatla za malico. Vrećica za hranu. Vrečka za hrano. Vrećica za zamrzavanje. Vrečka za zamrzovanje. Plastična folija. Živilska folija. Aluminijska folija. Aluminijasta folija. Ostava. Shramba. Kuhinjski ormarić. Kuhinjska omarica. Kuhinjska ladica. Kuhinjski predal. Kuhinjska polica. Kuhinjska polica. Polica za začine. Stojalo za začimbe. Kopča za vrećicu. Sponka za vrečko. Deterdžent za posuđe. Diterdžent za posodo. Deterdžent za perilicu posuđa. Diterdžent za pomivalni stroj. Perilica posuđa. Pomivalni stroj. Spužva za posuđe. Gobica za posodo. Četka za posuđe. Krtača za posodo. Četka za ribanje. Krtača za ribanje. Žica za ribanje. Čistilna gobica. Stalak za posuđe. Ocejalnik za posodo. Kuhinjski sudoper. Kuhinjsko korito. Cjedilo za sudoper. Cedilo za korito. Papirnati ručnik. Papirnata brisača. Krpa za čišćenje. Čistilna krpa. Maramice za čišćenje. Čistilni robčki. Sprej za čišćenje. Čistilni sprej. Boca s raspjaršivačem. Pršivka. Gumene rukavice. Gumijaste rokavice. Kanta za smeće. Koš za smeti. Vreća za smeće. Vreča za smeti. Kanta za recikliranje. Koš za recikliranje.
Kanta za kompost. Kompostnik. Metla. Metla. Lopatica za smeće. Smetišnica. Podna krpa. Talna krpa. Plastična folija. Kanta za smeće. Kuhinjski ormarić. Želite zavedno ohraniti te besedo v spominu? Obiščite Flaškaroluna, ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.